Цхинвалы дарддӕр дӕр цалцӕг цӕуынц 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы фатертӕ бахъыгдард сты, уыдон. Уыцы иу рӕстӕджы куыстытӕ конд цӕуынц 10 фатеры. Президент хӕс радта, цӕмӕй хӕсты рӕстӕджы Цхинвалы цы фатертӕ ныппырх сты, уыдон се ппӕт дӕр цалцӕг ӕрцӕуой азы фӕудмӕ. Фӕстӕггӕ 10 хӕдзары мидӕг сӕ ацы ремонтон куыстытӕ Мӕ ӕрмӕгӕй стӕм обеспечен алцыдӕр нӕм ис, материал нӕм алцыдӕр ис, кусӕг дӕр нын ис, куысты ссӕуын дзӕбӕхмӕ. Хӕуыл не рлӕуджысты нӕ куыстытӕ. Дарддӕр ноджы кусдзыстӕм, ноджы нӕм ис планы кӕсхӕдзӕртты розӕн, мӕ дарддӕр ноджы кусдзыстӕм. 10 азӕй фылдӕр пырх фатерты чи цард, уыцы бинонты ныфс нал дӕр уыд, сӕ хӕдзӕрттӕ ма цалцӕг ӕрцӕудзысты, уымӕй. Фӕлӕ президенты сӕрмагонд хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ саразыны тыххӕй паддзахадон бюджетӕй рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ. Ацы хӕдзӕрттӕ куыд уыдысты, уый ма ӕввахс рӕстӕджы фӕстӕ фенӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр архивон кадртӕ. Ныры рӕстӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Цалцӕггӕнинаг фатерты номхыгъды уыдысты 30 хӕдзары. Уыдон се ппӕт дӕр цалцӕг ӕрцӕудзысты азы кӕронмӕ. Бязарты Стелла, Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон.